O, już ja ci! Ale co? Ale co? Cały czas głaś na tych stłętnych bębnach! I co w tym złego? To niemiłe! I co jeszcze? To męczący bałto hałas! Słucham cię! I mnie irytuje! Słucham! No i denerwuje! Tak jest! Dźwięk jest wkurzający! Tak! I wyczerpujący! Tak! Dostaję przez niego bzika! Dawaj, ziom! Płacę mam tylko stres, w lesie chcę zasić się, a ten kaczoł wciąż w głowie łapie mi źle! Poleżeć chcę trochę spać, obciąć od świata mózg, ale ten kaczy muzyk tylko włóczę swój blues! Próbowałem zrobić coś i mówiłem dość, lecz on nie przejmuje się, tylko gła i gła! Przestań już pewny tłum, bo będziesz się bał, to ten synkopowy rytm wywołuje! Szał! Tak jest! Dawaj! Przestań już głać! Myślę, że powinieneś iść do lekarza. A nie mówiłem? No. Zobaczymy, jak cwana kaczka zagła bez bębnów. No chodź, gdzie się chowasz? Ten gość gła naprawdę na mnie jak na bębnach! Hej, a może teraz by zagłał na nieco innym bębnie? Och, bębniuś, gdzie jesteś? Tutaj, panie kaczoł, mam małą niespodziankę! Niespodziankę? Dla mnie? Tak, przepraszam, źle zareagowałem. Chcę to naprawić. Proch. Specjalnie dla ciebie. Serio? Wszystko dla mnie? Ponoć daję czadu. Niezła bomba wśród bębnów. Ojacie, wielkie dzięki. To nowy zestaw. Co za odlotowość. Co? Chwila, moment. To jest jakaś ściema. Coś jest nie tak? Coś niegła? Ty chyba próbujesz mnie zranić. O nie, ja bym nigdy... Naprawdę myślałeś, że zagram na nich bez stołka? To byłoby zabójcze dla mojego lumbagu.